He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Folofola himi pongipongi ni, ko e 365 himi. Te tau hiva pē he veesi ʻuluaki, veesi 2, veesi 3, veesi 5 mo e veesi 8. ʻE ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. ʻEiki lelei, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. Huafa lahi ʻo ʻikai hano ua, ʻikai ha taha ke tatau, ha taha ke kaku. Fanongo fiefia ki ai ʻa siʻi kau loto foʻi, he ko e toʻa ʻa Sīsū, ko e mafi ke tokoni. Veesi fakaʻosi, toʻo ʻEiki hoku ngutu ni. ʻAi pē ke fuʻu mafaʻa, ke u lava hono hakeakiʻi ʻo siʻo fuʻu huafa. Taki mai hifo ki lalo tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ia ʻa e ʻOtua naʻa ke hanga ʻo ngaohi ʻa e langi mo māmani. Pea kuo hā ʻi he ʻatā ʻa e ngāue ʻa ho nima. ʻAho ko ē ʻoku ke puʻaki talanoa ki he ʻaho ko ē. Ko e pō ko ē ʻoku ke fanafana meʻa ki he pō ko ē. ʻOku ʻikai ke huaʻaki ha leʻo. ʻOku ʻikai ha ngaahi kupuʻi lea. Pea ko honau leʻo ʻoku ʻikai fanongoa. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻa e ʻofa kuo ke fai maʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ke hanga ʻo fakaʻaliʻali mai ʻi he veesi ʻo e ʻaho ko eni, ke mau lava ʻo ʻilo, ko koe ʻe ʻOtua, ʻoku ke ʻafio ʻi he loto ʻo e tangata. Ko koe ia ʻoku ke ʻafio ʻiate kimautolu ʻo fai homau hinoʻi, ʻo fai homau akonekina. ʻE ʻOtua, koeʻuhi pē ʻikai te ke finangalo ke mate ha taha ʻi heʻemau ngaahi angahala. Pea ko e konga mahuʻinga ia ʻoku mau fiefia ai he ʻaho ko eni, ke hiki ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻe ʻOtua, ʻofa kuo ke fai maʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Naʻe ʻikai te ke hanga ʻo tuku kimautolu ke mau hē. Lolotonga ʻemau hē, lolotonga ʻemau ʻalu fai e meʻa ʻoku mau loto ki ai. Moʻoni e lau ʻa ʻAisea ʻoku ke hanga ai ke lave atu ki hoʻo ʻAfio ʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea hono ʻikai fakafiefia, mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻOtua. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke hanga ʻo tala mai ʻia ʻAisea, ko e tokotaha ko ia, ʻa ia naʻa ke hanga ʻo fekauʻi mai, ko e tokotaha ia ʻoku taʻetokaʻi mo ʻeʻehi mei he kakai. Ko e tokotaha ko ia ko e tangata fālenga mamahi, pea maheni mo e mahaki. ʻOtua, ʻoku pehē ʻemau fiefia he ʻaho ko eni, ke hanga ʻo hoko mai ʻo ʻai kakano, ʻo ke hanga ʻo fua ʻemau ngaahi kovi mo ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. Pea ʻoku mau fiefia ai ke fakafetaʻi mo fakamālō ki hoʻo ʻAfio he pongipongi ko eni. ʻOtua Māfimafi, mau lotu mo hanga hake he houa ko eni, mau lotu hūfia homau hau ki Tonga. ʻOtua Māfimafi, ʻikai puli, teu e fuʻu kātoanga naʻe toki ʻosi, ʻemau fakamanatua taʻu 550 ʻa e Konisitūtone. ʻOtua, tokoni mai ki homau puleʻanga ke mau fai moʻoni mo fai totonu ki he Konisitūtone kuo tuku, pea ke mau foua ʻa e hala ko ia. ʻOtua Māfimafi, mau lotu hanga hake koeʻuhi ko e ʻaho ni mo hono ʻalunga. Mau fiefia koeʻuhi ko e ʻaho ni kuo fai ai ʻa e mau fakatahataha ʻi he pangai ʻo e ʻAfiona ke fai ʻa e fakafetaʻia ʻa e ʻAfiona heʻemau aʻusia e 120 ʻa e Kolisi Tutuku Sā ʻAnitelū. Pea mau hoko ʻa e ʻaho ko eni ko e ʻaho fakafiefia kiate kimautolu. Pea ko ʻemau lotu he houa ko eni ʻo fakamālō mo fakafetaʻi ʻi he ʻofa ko ia. ʻOtua Māfimafi, mau lotu hapai atu ki hoʻo ʻAfio e feohi ʻo e ʻaho ko eni. Hapai ʻEiki ngaahi kolisi tutuku, ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi friend, ngaahi kaungāmeʻa ʻe ʻOtua, mau kole ki hoʻo ʻAfio. Fakaafeʻi ho Laumālie ke ke hāʻele mai ke tau kātoanga mo koe. Koeʻuhi, he kapau he ʻikai ke kau ʻa e ʻAfiona, he ʻikai ke ifo, pea he ʻikai ke māfana ʻa e feohi te mau fai. Mau pehē ʻa e lotu mo hūfia, tāpuekina ʻe ʻOtua ʻa e feohi kotoa pē te mau polokalama ʻi he ʻaho ko eni, mau tekaki atu kiate koe. Fai ʻe koe ʻOtua hono fakakakato ʻa e fokotuʻutuʻu e polokalama ʻi he ʻaho ko eni. Pea ke mau hoko kotoa pē ko e fānau ka ke ʻafio mai ko homau ʻOtua. Mau kole kotoa pē kae mālohi ni, huafa pē ho ʻAlo, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu koeʻuhi ko e fānau mo e fanga makopuna ʻo houʻeiki. Tapu atu ki he fale ʻo Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he fineʻeiki faifekau, Malamotu, pea pehē ki he kau fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu koeʻuhi ko e tangataʻeiki palesiteni fakalūkufua ʻo e ako tutuku ʻo e akoʻanga ko Saint Andrew High School. Tapu ki he palesiteni lolotonga, ʻumaʻā e palesiteni mālōlō. Pea fakatapu atu ki he houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē, ʻa e kolisi Muʻa ʻo aʻu ki he kolisi Mui. ʻOku ou fakatapu koeʻuhi ko e tangataʻeiki sekelitali, ʻo e vahefonua ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, Faifekau Penisimani Hala, pea pehē ki he faihiva mo e kau hiva ʻeiki ʻoku nau tataki ʻa e ouau ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Kau puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko haʻatau lotu fakafetaʻi lahi kiate ia, ʻa ia naʻa ne ʻi muʻa noa pē ʻi he kamataʻanga. Pea ko ia ia ʻoku ne kei fakamalumalu ʻi he kolisi lolotonga ʻo aʻu mai kiate kitautolu. ʻA e hokosia ʻe he akoʻanga Saint Andrew High School ʻa e taʻu 120, mālō ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻo fai ki he kiʻi ʻapiako ni. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku kei laumālie lelei ʻa e akoʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni. Ko ia fakamolemole, ʻoku ou kole ke mou meʻa pē ʻi lalo, ka tau fai ha lotu tāpuakiʻi ʻa e taʻu 120 ʻo e akoʻanga Saʻanitelū, ʻoku ou tui ʻe toki fakakakato ʻe he palesiteni pea mo ʻene kōmiti ʻi he taimi ko ia he konga hono ua ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ke tau lotu. Ha taha ke fakamālōʻia, ka ko e ʻOtua mo Tamai ʻa homau ʻEiki Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻoku ʻoʻou ʻEiki ʻa e māʻolunga mo e mālohinga, mo e langilangiʻia, mo e ikuna, mo e aoniu, he ko e meʻa kotoa ʻi he langi mo māmani ko hoʻo meʻa ʻe Sihova. ʻOku ʻoʻou ʻa e pule, pea ʻoku tuku taupeupe atu. Ko e ʻOtua koe ʻo e meʻa kotoa pē. Ko koe ia ʻa e ʻOtua naʻa ke finangalo lelei ke fokotuʻu ʻa e kiʻi akoʻanga siʻi mo vaivai ko eni, Saint Andrew High School. ʻI he ʻaho ni ʻe ʻOtua, mau fakamoʻoni pea mo e loto tukulolo kakato. Ko e fuʻu toʻukupu māfimafi mo monumonuka ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni mo toputapu ʻa hoʻo ʻAfio. Ko ia naʻa ke hanga ʻo pukepuke, pea fakaola mai ʻo aʻusia ʻe he kiʻi akoʻanga ni ʻa e taʻu 120. Pea ʻoku fonu homau loto he fakafetaʻi pea mo e tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻikai ʻaupito ha veiveiua ʻi heʻemau moʻui. Ko koe ʻa e kamataʻanga. Ko koe ʻa e lolotonga. Ko koe ai pē ʻa e kahaʻu ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua Māfimafi. ʻOku kei vilingia ʻa e ʻofa moʻoni mo e melino. Pea mau talanoa ki he ʻofa ko Sīsū Kalaisi. Pea mau talanoa ki he moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Pea mau talanoa ki he moʻoni ko e teu ke mau fakamanatu he ʻaho 25 ʻo Tīsema, ʻa e hoko mai ʻa e melino ki homau māmani. Pea ʻoku ʻuni kotoa ʻe ʻOtua e ngaahi lelei kuo ke hanga ʻo teuʻi he akoʻanga. ʻO ʻikai ngata ki he ngaahi meʻa fakaʻekatēmika, ka ʻoku tokangaʻi mo tauhi ʻa e laumālie ʻo e taʻahine mo e tamasiʻi ako ʻi he kolisi ko Saʻanitelū, ʻo uhuʻi ki he toʻu tangata mo e toʻu tangata ʻa e moto fisifisimuʻa, ko e ʻofa, ko e moʻoni, ko e melino. Pea ʻoku tolonga mai ʻo aʻu ki hono taʻu 120, mau fakamoʻoni, ko e ʻEiki pē. He kuo fakahuafaʻaki ho huafa ʻa e akoʻanga ko eni. Pea ʻoku mau lotu ʻe ʻOtua mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Te u tangata lelei, hoko ko e ngaahi maamaʻanga ʻo e ngaahi fāmili ʻi he ngaahi siasi. Kae ʻumaʻā ʻa e fonua, ʻa e teu tangata kuo ke fai pea mei he akoʻanga ni. ʻEiki, ʻoku mau momoi ʻa e fononga ia ki he taʻu 120 ki he taʻu 121. Mau kole ke hokohoko atu hoʻo tāpuaki mo hoʻo tāpuekina. Ke tupulekina ʻa e moʻui ʻofa. Ke tupulekina ʻa e moʻui melino. ʻE ʻOtua Māfimafi, he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Pea ke ʻoʻou ʻa e langilangi pea mo e kolōlia. ʻE ʻOtua, ka mau hoko kotoa pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fai ha kole ki he faifekau ke fai ha lotu maʻa e kau tōtau ʻi he kolisi tutuku he taʻu ko eni. Ka mou fakamolemole pē kau kolisi tutuku mou fanongo mai. Ko e lisi pē eni ʻoku maʻu he kolisi tutuku lolotonga. Ko e kau pekia, ko ʻAkesa Toki, Holoua Tonga, pea mo Lesieli Sandys. Pea ʻoku ou kole ki he faifekau ka Tonga Pākofe, ne fai ha lotu maʻa e kau pekia. Mālō. Mālō. Fakafetaʻi he faingamālie ko eni, fakakakato e fatongia ta kaunga tonu ki ai ʻi he houa ni. Ko e kiʻi maama ko eni, ʻe toki tutu pē. Pea ʻe lava pē ke toe puhi ʻo mate. Pea lava pē ke toe tutu. Fakamatala ia ʻo e konga siʻi e moʻui ʻoku fai. ʻOku ulo mo mate, taimi nounou pē. Ko e meʻa mahuʻinga ai, taimi ʻoku ulo, ko e faingamālie. Ko e faingamālie maʻa e laumālie ʻo e tangata mo e fefine, ʻofa ki he moʻoni mo e melino. Pe ʻoku kei siʻi, pe kuo ke toulekeleka. Ka ko e faingamālie. Kei ulo hoʻo maama. Ke fakapapauʻi ʻoku taloni pea tui ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Tau manatu melie, siʻi ngaahi hingoa, fofonga ʻeiki, kuo tau fanongo ki ai he houa ni. ʻAkesa Toki, Lesieli Senti, Kama Holoua Tonga. Kaungā fononga, kaungā ako, kaungā lotu, kaungā ngāue, kaungā moʻui, ko e kaungā meʻa. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa lau ʻi kuonga, ko e ʻOtua ai pē ʻa e ʻAfiona. Tui ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻoku mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Sātai, Sihova, ʻEla ʻEloha. Hono ʻikai fungani ho huafa ʻi māmani. Pea kuo ke fakaheka ho teunga ki he ngaahi langi, he ko e ngāue ʻa ho nima. Pe ko e hā e tangata ke ke manatu ai kiate ia? ʻA e hako ʻo ʻĀtama ʻoku ke ʻaʻahi ai ia? Kuo ke fakatoesiʻi pē ki heʻene ʻOtua. Kuo ke fakakalauni ʻaki e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. Kuo ke tuku ke ne pule ki he ngāue ʻa ho nima. Ko homau faʻahinga ʻoku ʻutu mo lilingi ʻemau moʻui. Lanu mata pongipongi pea mae ʻo ka hoʻatā. Fokotuʻu fakataimi pē pea toe holoki. ʻOku hā pē mo mole vave. Moʻoni e punake. ʻAneafi e moʻui ni, hā pē mo mole e ngaahi toʻutangata. ʻEmau tolonga ko e taimi siʻi. Hangē ha louʻakau ʻemau ngangana. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo fai meesi. ʻOku tuʻu ai pē hoʻo ngaahi fuakava, pea kei maʻu hoʻo ngaahi palōmesi. Lave ai ʻa e ʻiloa pea mo e ʻikai ʻiloa. Māʻolunga pea mo e tō ki lalo. Koloaʻia pea mo e masiva. Lahi mo e siʻi. Pea mau kau ai he houa ni. ʻOku mau lotu atu Laumālie Māʻoniʻoni. Haʻu koe ko e taukapo. Haʻu koe ko e fuʻu matangi. ʻA koe ko e faiako. ʻA koe ko e fakalelu. ʻA koe ko e fakamanatu meʻa. ʻA koe ʻoku ke ʻafio tuʻu maʻu homau lotolotonga. ʻA koe ʻoku ke fanongo mo tokanga mai ki heʻemau tautapa ni. ʻA koe naʻa ke palōmesi mai, ʻe ʻikai te ke liʻaki eni. Koeʻuhi ko e ngaahi kupu kuo nau afe he afenga, ʻe vaʻe fononga ʻo e taʻu ko eni. Siʻono ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā siʻono ngaahi kupu ʻofaʻanga. Ke ʻi ai hoʻo melino, ʻo hoko ko e matavai ʻo e nonga, pea fakafiemālie, ʻo langaʻia, pea fakaʻāsili ʻa e moʻui fakaʻamanaki lelei. Tāpuaki maʻa fakamonūʻia. Pea kei kau mai ai pē ho Laumālie. Fakaʻāsili ʻa e tuʻuaki fakalelei he kiʻi kulupu kolisi tutuku ko eni. Kae ʻumaʻā e ʻānau melie ki he akoʻanga ki Tonga. ʻA e ngaahi vīsone melie hono kotoa pē. Ke kau mai ʻa e ʻAfiona. Mau hapai atu e langilangi mo e kolōlia. Fakataha mo kimautolu ke ʻave ki he taloni ʻa hoʻo kelesi. Pea ke fai pē hoʻo hū ka ko mautolu loto. Mau kole kātoa eni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki e lēsoni ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Teutalōnome vahe 68, veesi ʻuluaki ki hono veesi 20, pea te u lau atu e konga, pea te u fakaʻosi ʻo kaungā ngāue e konga hono ua. Ko e enginaki ke talangofua koeʻuhi ko e fai lelei ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Ko e ngaahi fekau kotoa pē ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe ʻi he ʻaho ni, ke mou tokanga ki ai ʻo fai, koeʻuhi ke mou moʻui, pea tupu ʻo tokolahi, pea ʻalu atu ʻo maʻu ʻa e fonua ʻa ia naʻe fuakava ai ʻe Sihova ki hoʻomou ngaahi tamai. Pea te ke manatu ki he hala kotoa pē ʻa ia naʻe tataki ai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻi he taʻu ʻe 40 ni ʻi he toafa, ke fakaangavaivaiʻi koe, ke ʻahiʻahiʻi koe, pea ke ʻilo ʻa ia kotoa pē naʻe ʻi ho loto, pe te ke tauhi ki heʻene ngaahi fekau pe ʻikai. Pea naʻa ne fakavaivaiʻi koe, ʻo ne tuku koe ke ke fiekaia, pea ne fafanga ʻaki koe ʻa e mana, ʻa ia naʻe ʻikai te ke ʻilo, pe naʻe ʻikai ʻilo ʻe hoʻo ngaahi tamai. Koeʻuhi ke ne fakahā kiate koe, ʻoku ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ʻoku moʻui ʻa e tangata ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei he fofonga ʻo Sihova. Naʻe ʻikai fakaʻaʻau ʻo motuʻa ho ngaahi kofu, pea naʻe ʻikai fufula ho vaʻe, ʻi he taʻu ni ʻe 40. Pea te ke tokanga mo ʻilo ʻi ho loto foki, ʻoku hangē ko e tautea ʻe he tangata hono foha, ʻoku pehē pē ʻa e tautea koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Ko ia ke ke tauhi e ngaahi fekau ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ke ʻalu ʻi hono ngaahi hala, pea ke manavahē kiate ia. He ko Sihova ko ho ʻOtua, ʻoku ne ʻomi koe ki he fonua lelei, ko e fonua ʻo e ngaahi vaitafe, ʻo e ngaahi matavai mo e loloto ʻoku tupu mei he ngaahi luo mo e ngaahi moʻunga. Ko e fonua ʻo e uite mo e paʻale, mo e ngaahi vaine, mo e ʻakau ko e fiki, mo e ʻakau ko e pomikāniti. Ko e fonua ʻo e ʻakau ko e ʻōlive failolo mo e honi. Ko e fonua ke ke kai mā taʻe ha honge, ʻe ʻikai te ke masiva ʻi ha meʻa ʻe taha ʻi ai. ʻA e fonua ʻoku maka ʻaki ʻa e ʻaione, pea te ke keli mei hono ngaahi moʻunga ʻa e palasa. ʻO ka ke kakai ʻo mākona, te ke toki fakafetaʻi kia Sihova ko ho ʻOtua, koeʻuhi ko e fonua lelei ʻa ia kuo ne foaki kiate koe. Vakai ke ʻoua naʻa ke fakangaloʻi ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻi he liʻaki ʻo ʻene ngaahi fekau, mo ʻene ngaahi fakamaau, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni. Telia naʻa hili hoʻo kai ʻo mākona, pea kuo ke langa ha ngaahi fale lelei ʻo nofo ai. Pea kuo tupu ʻo lahi hoʻo fanga manu lalahi mo hoʻo fanga manu iiki. Pea kuo tupu ʻo lahi mo hoʻo siliva mo hoʻo koula. Pea kuo tupu ʻo lahi e meʻa kotoa pē kuo ke maʻu. Pea ʻoku toki hiki hake ho loto, pea ke fakangaloʻi ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻomi koe ki tuʻa ʻā mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻA ia naʻa ne tataki atu koe ʻi he fuʻu toafa lahi mo fakamanavahē ko ia. ʻA ia naʻe ʻi ai e ngaahi ngata vela, mo e ngaahi sikopio, mo e ngaahi lāina, pea naʻe ʻikai ha vai ʻi ai, ʻa ia naʻe ʻomi vai kiate koe mei he maka afi. ʻA ia naʻe fafangaʻi koe ʻi he toafa ʻaki ʻa e mana, ʻa ia naʻe ʻikai ʻilo ʻe ho ngaahi tamai, koeʻuhi ke ne fakavaivaiʻi koe, pea koeʻuhi ke ne ʻahiʻahiʻi koe ke fai lelei kiate koe ʻi ho ikuʻanga. Pea telia naʻa ke pehē ʻi ho loto, ko hoku mālohi mo e mafai ʻo hoku nima kuo ne lavaʻi ʻa e ngaahi koloa ni maʻaku. Ka ke manatu koe kia Sihova ko ho ʻOtua, he ko ia ʻoku ne foaki kiate koe ʻa e mafai ke maʻu ʻa e koloa, koeʻuhi ke ne fakamaau ʻene fuakava, ʻa ia naʻa ne fuakava ai ki hoʻo ngaahi tamai, ʻo hangē ko ia he ʻaho ni. Pea ʻe hoko ʻo pehē, kapau ʻoku ke fakangaloʻi ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻo ʻalu ʻo muimui ʻi he ngaahi ʻotua kehe, pea tauhi ʻa kinautolu, ʻo lotu ki ai, ʻoku ou fakamoʻoni kiate koe, kiate kimoutolu he ʻaho ni, ko e moʻoni te mou ʻauha. Hangē ko e ngaahi kakai ʻoku fakaʻauha ʻe Sihova mei homou ʻao, ʻo pehē hoʻomou ʻauha, ko e meʻa ʻi hoʻomou taʻefietalangofua ki he leʻo ʻo Sihova ko homou ʻOtua. Tau ngata mei ai. Saame 2, tohi ʻa e pele no. Paula ki he kakai Filipai, veesi 4 ki he veesi 8. Ko ia ko e ngaahi kāinga ʻofeina, ʻoku ou hoi ki ai, ko e fiefiaʻanga mo ʻeku feinga, ke mou lahi ʻo moʻui ange ʻi he ʻEiki. ʻOku ou kole kia ʻEuotia, pea u kole kia Sinimeti, ke na loto taha pē ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku ou kole atu kiate koe foki, ko hoku hoa māʻoniʻoni, ke ke tokoniʻi ʻa e kau fefine ko ia ʻoku ngāue mo au ʻi he ongoongolelei ʻo Kilemeni foki. Pea mo hono toe ʻo ʻeku kau ngāue, ʻa ia ʻoku ʻi he tohi ʻa e moʻui mo honau ʻilonga. Fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki, ʻoku ou toe pehē, fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki. Tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē mo ʻulungaanga lelei, ʻoku ofi ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha, kae fakahā atu hoʻomou holi mo e meʻa kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he lotu, mo e lotu tāmaau mo e fakafetaʻi. Pea ko e melino ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻaupito ia faʻa ʻiloa, te ne maluʻi hoʻomou ngaahi laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. ʻE kāinga, ko hono fakaʻosi ē, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ke ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ongo lelei. Kapau ʻoku ʻi ai lelei, pea hā, pea meʻa kia kimautolu, tokanga ki he ngaahi meʻa ni. Mālō. ʻOku ʻikai te u lea pehē, koeʻuhi pē ko au, ko ʻeku masiva. Ka ko e meʻa kia kita, kuo u ako ke u fiemālie ai pē ʻi he meʻa ʻoku ou ʻi ai. ʻIa ʻoku ou lava ʻa e nofo moʻulaloa, pea ʻoku ou lava foki ʻa e mohu meʻa. Ne akoʻi au ʻi heʻeku meʻa tāutaha mo hono kotoa, kau potopotoʻi ʻi he nofo mākona mo e nofo fiekaia, mo e nofo mohumeʻa, mo e nofo masiva. ʻOku ou mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukau au. Ka neongo ia, ko hoʻo mālō pē ʻa e meʻa kuo mou fai lolotonga ʻeku mamahi ni. Kae ʻumaʻā ʻoku mou ʻilo foki, kau Filipai, ʻi he fua ake ʻa e kosipeli, he taimi naʻa ku ʻalu ai ki Masitōnia, mei Masitōnia, naʻe ʻikai mo ha siasi ʻe ʻomi ha meʻa kiate au ke ʻai ki he tohi ʻo e ʻomi mo e ʻatu, ngata pē ʻiate kimoutolu. He naʻa mo ʻeku ʻi Tesalonaika, naʻe tuʻo taha ʻo tuʻo ua hoʻomou ʻomi tokoni ki hoku masiva. Talaʻehai ko ʻeku mamafa ki he meʻaʻofa, ka ko e meʻa ʻoku ou mamafa ki ai, ke ai ha fua. ʻE hūhū atu kiate kimoutolu. Ka ʻoku feʻunga eni mo ʻeku meʻa kotoa pē, pea hulu atu. ʻIo, ʻoku ou fonu ngutungutu heʻeku maʻu meia ʻEpafalaito ʻa e meʻa naʻa mou tuku mai. Ko e ngangatu fakahōifua ia. Ko e feilaulau ʻe tali ʻe he ʻOtua, pea toko tokangamālie ai hono finangalo. Pea ko hoku ʻOtua te ne fakaai hoʻomou masiva kotoa pē, ʻo fakatatau ki he koloa ʻoku ne maʻu ʻi langi ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko hono tolu ʻo e folofola ʻoku tō mai kitautolu ʻi he hoʻatā ni, ʻoku toʻo mei he Kosipeli naʻe tohi ʻe Luke vahe 17, pea te u lau atu mei he veesi 11 ki hono 15. ʻOku pehē hono fakalea: Pea ʻi heʻene ʻalu atu ki Selusalema, tokua naʻe fononga atu ʻiate ia ʻi he veʻe fonua, Samēlia pea mo Kāleli. Pea ʻi heʻene aʻu atu ki he vilisi ʻe taha, naʻe fakafetaulaki mai kiate ia ha tuʻunga tangata ʻe toko 10 naʻe kilia, ʻo nau tutuʻu mai pē mei he mamaʻo, pea nau kalanga e kau tangata ko eni, ʻo nau pehē, ʻEi, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Pea ʻi heʻene vakai naʻa ne pehē kiate kinautolu, Mou ō pē ʻo fakahā kiate kinautolu, pea fakahā ki he kau taulaʻeiki. Pea ʻiloange ʻi heʻenau mole atu, naʻe fakamaʻa kinautolu. Pea ko e tokotaha ʻiate kinautolu, ʻi heʻene vakai leva kuo ne moʻui, naʻa ne tafoki ʻo kalanga leʻo lahi ʻi heʻene fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. ʻO ne foʻohifo ʻi he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo ne fakafetaʻi kiate ia, pea ko e tokotaha ko ia ko e Samēlia. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ʻIkai naʻe toko 10 naʻe fakamaʻa? Pea ko fā ʻa e toko hiva? ʻOku ʻikai ʻiloa mai koā hanau taha kuo foki ke fai ha fakafetaʻi ki he ʻOtua, ka ko siʻi muli ni pē? Pea ne pehē ki he tangata, Tuʻu ʻo ʻalu, kuo fakamoʻui koe ʻi hoʻo tui. Mālō. 474. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻo ia au he ʻofa ʻE ʻikai te u tuēnoa ʻoi au he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, kuo u pou ʻi he faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga ʻoi au he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoi au he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻoi au he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka naʻa ke kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoi au he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū, ki monū ni, ʻoi au he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoi au he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola, mātā siʻono fofonga, ʻoi au he ʻofa. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu ʻo e fakatapu tangataʻeiki faifekau mei he ʻōlita tapu. Kau ʻi hoku lakanga ko e palesiteni fakakātoa ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e Maʻunga ʻo Sanilū. Fakakounaʻi au ke u fakafeʻiloaki atu e tangata malanga ʻo e ʻaho, Faifekau Scott Latu, ko e sea ʻo e vāhenga ʻAositelēlia ʻo e Siasi Tokaiʻi-Kolo ʻo Kalaisi. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ai ʻa e palesiteni kae ʻumaʻā e kōmiti ngāue vāhenga Niu Sauele, ʻemau houngaʻia mo e lāngilangiʻia ʻi ho laumālie lelei ka ke tali e fakatangi ke ke fakahoko ange ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Mau ʻamanaki mo tui pē ko e koloa te ke tūtūʻi maʻa kitautolu, ʻe hoko ia ko e fakakoloa ki he tākanga laka atu ʻo e ngāue fakakolisi tutuku ʻo e ʻaukanga ni, kae ʻumaʻā e kōmiti mo e ngaahi kolisi tutuku kotoa ʻoku tau kau he ʻaho ni. Faifekau Scott Latu, mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke u fakatapu ai pē ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, ʻa e ʻOtua ko ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻikai ha veiveiua. ʻOku fakamalumalu ʻa e laumālie ʻo e taukapo, ko e laumālie ʻo e faiako, ko e laumālie ʻo e moʻoni ʻi he fakatahaʻanga ʻo e houa ʻoku tau ʻi ai. Fakatapuakia houʻeiki, fānau mo e fanga mokopuna. Fakatapu koeʻuhi ko e fale ʻo Haʻa Matāpule. ʻOku ou fakatapu heni koeʻuhi ko e tangataʻeiki palesiteni ko ia fakakātoa ʻo e akoʻanga Sā ʻAnitelū, ne meʻa mai pea mei Tonga ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Tapu atu ki he Palesiteni lolotonga, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ka ko e kau kolisi muʻa ʻo e akoʻanga ko Sā ʻAnitelū. ʻOku ou fakatapu ki he kōmiti ngāue, pea fakatapu atu ki he kolisi muʻa kotoa pē kae ʻumaʻā e kolisi mui. Kuo finangalo lelei ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau ʻi heni ʻo fai ha malanga fakamanatu ʻo e taʻu 120 mālō ʻa e akoʻanga ko eni. ʻOku ou fakatapu foki heni koeʻuhi ko e fineʻeiki faifekau, Valamotu, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he fakafofonga atu ʻa e kolisi tutuku. ʻE talitali koe, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau kotoa pē kuo tau feohi fakataha ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fie fakatapu mavahe koeʻuhi ko e kau tangataʻeiki palesiteni, pea mo e ngaahi fakafofonga ʻo e ngaahi kolisi tutuku ʻo e ngaahi ako tālā ko ia hotau kiʻi fonua ki Tonga. ʻOku ou tui he ʻikai ke u toe fakalaua atu, ka ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻo hangē ko e lea talitali kuo fai he tangataʻeiki palesiteni, ʻa e talitali lelei kimoutolu, koeʻuhi ko e ikuna ʻo e makamaile ʻo e taʻu 120 ʻo e kolisi akoʻanga Sā ʻAnitelū. Pea ʻoku ou fakatapu mavahe foki heni koeʻuhi ko e hiva mālie ko ia naʻa tau fai he kau hiva ʻEiki ʻo Saione. Tangataʻeiki faifekau sekelitali ʻo e vahefonua, faifekau Penisimani Hala, kae ʻumaʻā faifekau akoako, Ikuna Finau, mo e kau hiva ʻEiki ʻo Saione. ʻOku ʻikai foki ke nau sio nautolu ki he quantity, pe ko e tokolahi ko ia ʻo e kau hiva. Ko e quality, ʻoku ou tui ʻoku nau sio ki ai. Pea ʻilonga ʻaupito ia ʻi he hiva ko e fakalāngilangi naʻa nau fai. ʻOku ou tui pē ʻe Palesiteni mālōlō, ʻoku ou tui pē au naʻe siva hoʻo ʻamanaki he sio ko ia koeʻuhi ko e tokosiʻi ko ē ʻa e kau hiva ʻo Saione. Ē, ka ʻoku moʻoni ʻetau lea Tonga, ko e iiki ʻapa kihikihi. Ē. Telia naʻa ku fuʻu māfana, pea u fuʻu hanga ʻe au ʻo vikia atu ʻa e kau hiva ko eni, ʻa e Tokaikolo. Ē. Kae fakafetaʻi, ka ʻoua naʻa toe pehē mai ke ʻai ke tuʻo ua ha toe foʻi hiva. He ʻikai ke ʻalu ki lalo e kalafi kae kaka ki ʻolunga. ʻOku ʻi ai ʻa e fakafofonga heni ʻa e fiefia. Pea mo e loto vela māfana ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e maʻu ʻa e faingamālie ko eni. Ko e malangaʻi ʻo e akoʻanga Sā ʻAnitelū ki he taʻu 120, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ia. Naʻa ku ʻi heni ʻi he ngaahi ʻaho siʻi kuo tau situʻa mei ai, fakamolemole pē ʻa e Palesiteni. Naʻa ku malangaʻi heni ʻa e taʻu 143 mālō ʻa e Kolisi Tonga. Pea mahalo kuo sio e Kolisi lolotonga Sā ʻAnitelū, ʻoku ou ʻalu au ki he Mate Maʻa Tonga, pea u vale ʻi he fakakouna au ke u fakahoko e malanga ko eni. Pea ʻoku ou fiefia lahi moʻoni. ʻOku vela ʻa hoku laumālie. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻoku ʻi ai haʻaku taau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻoku ʻi ai haʻaku taukei pe ko haʻaku poto ʻi he malanga. Meʻa pē taha ʻoku ou fiefia ai, ko ʻeku tuʻu ʻi he houa ko eni. ʻE ko fē ha kolisi tutuku, ka ʻoku ou malangaʻi e kosipeli. Amen. Hallelujah. fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻetau meʻa, ko ʻetau maʻu ʻa e moʻui. Naʻa ku fakalea ʻi he malanga ko ia ʻa e Kolisitonga, naʻe ʻikai ke u lele atu pea mo e sekelitali, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e siasi ʻi Nuʻusila, ʻOkalani Nuʻusila. Pea koeʻuhi ko e fakaafe malanga ko ia naʻe fai ʻe he palesiteni pea mo e kolisi-tutuku ʻa e Kolisitonga. Naʻa ku vela ki he ʻOtua. Koeʻuhi ʻe kāinga he ʻoku tau tui, ʻoku vave ʻaupito e hoko mai hotau ʻOtua. Vave ʻaupito. Kapau te tau sio ki he māmani ko eni, ʻa ʻene feliuliuaki. Ka ʻoku ou tui ko e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kinautolu kuo fakaʻatā ke nau malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Tala ia he faingamālie mo e taʻefaingamālie. Pea ko e maʻu ʻa e tāpuaki lahi ʻaupito, ʻaupito ko eni. Hangē pē ko e fakataukei kuo fai. Mole ke mamaʻo. Ka lau ki he moʻui, ka lau ki he ako, ʻikai ke ʻi ai ha lelei. Hala he meʻa kotoa. ʻOni ʻetau lea hala he fika. Hala he lau ko. Meʻa pē ʻoku ou pōlepole ai, ʻoku ou lea fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula. Ko hoku pōlepoleʻanga ko e kolosi ʻo Kalaisi. ʻA ia naʻe hoko mai ʻo ne ʻalu mo ia ki he funga kolosi. He ko kitautolu ʻia Loma vahe 3 veesi 23. He ʻoku ʻikai haʻatau faikehekehe, ʻoku tau fai angahala kotoa pē. Loma vahe 6 veesi 23, talamai, ko e totongi ʻo e angahala ko e mate pē. Ko ho tuha ia, ko hoku tuha. Ka naʻe ʻikai finangalo pehē ʻOtua. Hoko mai ʻa Kalaisi ia ke ʻalu ki he kolosi. Loma vahe 5 veesi 8. Ka ko e ʻOtua naʻa ne fakahā e moʻoni ʻo ʻene ʻofa ʻaʻana kiate koe pea mo au. Pekia ʻa Kalaisi he kolosi. Pekia ʻa Kalaisi he kolosi, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. ʻE kaungā Kalisitiane. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiefia. ʻE maʻu ha faingamālie ke kei tala e ʻofa ʻa e ʻOtua. Selemaia 31 veesi 3. Hā ʻa Sihova kiate au pea mei he potu mamaʻo na, ʻo ne folofola mai, tala atu, ʻoku ou ʻofaʻi kimoutolu ʻaki ʻa e ʻofa taʻengata. Pea ko e ʻofa ko ia ʻoku tau loloto monūʻia ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he fakakaukau ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni. Kaveinga ʻoku pehē mai. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kolisi-tutuku Sanitelu. Kaveinga malanga. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he veesi malanga. Veesi malanga, fakamolemole heʻikai ke u toe lave ki he ʻipiseli, kuo u laveʻi kuo maʻuloloa ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e faʻahinga kolisi foki eni ia, ʻoku nau polepoleʻaki tokua, ko e kolisi nautolu ia ʻo Nukuʻalofa. Ka ko e tuʻo fiha ʻeku faʻa talaange kiate kinautolu. Tuku ʻa Nukuʻalofa he ka ke ka taʻetokanga, te ke tō koe uafu ʻo melemo ai. ʻE kaungā Kalisitiane. Ko e faʻahinga kolisi eni ʻoku ʻikai ke puli ʻiate kitautolu. Ke lea pē meʻalea mo patopato pē. Kae tonu honau vaʻe, pea tonu honau ʻulu. Pea ʻoku ou tui, ʻe hoko e malanga e ʻaho ko eni, ke fakafoki kinautolu ki he meʻa ʻoku totonu. Fakamolemole, nau ʻosi tuʻu pē he totonu. ʻE taha foki ʻo e moto eni ʻo e kolisi. Ko e ʻofa, moʻoni, mo e melino. Foʻi tolu ko eni ko e huafa kotoa pē ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pea kapau te u toe fakamāʻopoʻopo ʻa e moto ʻo e akoʻanga Sanitelu ko Sīsū Kalaisi. Ko ia Sanitelu, palesiteni, tau fua ʻo hangē ko ha kakai ʻoku hā, ʻoku ʻia Kalaisi ʻa e moʻui. Pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi kāinga ki he ʻOtua. Veesi malanga naʻa tau fanongo ki ai, ʻa e tohi ʻa Mōsese ko Teutalōnome. ʻI he 8 ʻo e vahe, veesi 11 ki he 14, ʻoku pehē hono fakalea: Tokanga kia koe naʻa ngalo ʻa Sihova ko ho ʻOtua, hoʻo taʻetauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, mo ʻene konisitūtone, mo ʻene ngaahi fekau, ʻa ia ʻoku ou tuʻutuʻuni atu he ʻaho ni. Naʻa ʻilo ange ʻo ka ke kakai mākona ai, pea kuo ke langa fale lelei mo nofo ai, pea kuo tupu hoʻo fanga manu, hoʻo fanga sipi mo kosi, pea kuo lahi hoʻo siliva mo e koula, ʻio, kuo tupu ʻo lahi ʻa e meʻa kuo ke maʻu. Fanongo ki he fakatokanga. Naʻa hiki ai ho loto, pea ngalo ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakahao mai koe mei ʻIsipite. ʻIkai ke ngata ai, ʻi he kosipeli ko eni naʻe lau fakamolemole, kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Luke, 17, 17 ʻo e vahe, 15, pea mo e veesi 16. ʻOku pehē hono fakalea: Pea ko e tokotaha ʻiate kinautolu, ʻi heʻene vakai leva kuo ne moʻui, naʻa ne tafoki, ʻo kalanga leʻo lahi heʻene fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, ʻo ne foʻohifo ʻi he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo ne fakafetaʻi kiate ia. Pea ko e tokotaha ko ia ko e Samēlia. Kaveinga malanga ʻoku pehē mai: ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻe meimei tefito pē ʻa e fakamamafa ʻo e kiʻi poupou te u fai ʻi he puka ko eni pe ko e tohi ʻa Teutalōnome. ʻI he fakamatala ko eni ʻa e lēsoni naʻa tau lau ʻi he tohi ko ia ʻa Teutalōnome ʻi he vahe 8, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakatokanga ʻa e ʻOtua, ʻe kāinga, ʻo fakafou mai ko ia ʻia Mōsese, koeʻuhi ko e kau ʻIsileli, ke ʻoua ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito te nau feinga ke moʻui mavahe mei he ʻOtua. ʻIkai ʻaupito, ʻaupito. Tautautefito ka nau aʻusia ha tuʻumālie ʻi he fonua ʻoku ʻamanaki ko ē ke nau hū ki ai. Manatuʻi, ʻi he vahe hono 6, 7 pea mo e 8, talanoa ia ki hono faleʻi ko eni ʻe Mōsese ʻa e ʻamanaki ke hū ʻa haʻa ʻIsileli ke nau hū ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi fakatokanga ko ia ʻa e ʻOtua ʻo fakafou mai ʻia Mōsese, koeʻuhi ko e teu ko ia ʻa ʻenau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ʻi heʻenau moʻumoʻua, ʻe faingofua ʻaupito ʻa e hū ʻa e meʻa ko e ʻafungi. Fanongo. Taimi ko ē ʻoku tau moʻumoʻua hotau nima, pea maʻu e kiʻi koloa ʻi hotau ngaahi fāmili, talamai leva ʻoku nau fuʻu ongoʻi ʻafungi. ʻO pehē ko e ivi pē ia ʻo kinautolu. Te nau pehē ko e poto pē ia ʻo kinautolu, ʻe kāinga. Ka ke fakatokanga leva ʻe he ʻOtua, fakatokanga mai ʻa e ʻOtua ʻia Mōsese ke ke lea ki haʻa ʻIsileli. Fakamanatu kiate kinautolu ʻa e fononga ko ē naʻa nau fai mai pea mei he kuohili. Ko e ʻOtua naʻa ne tauhi, ʻoku fakalea ʻe he folofola, ko e ʻOtua naʻa ne fafa mai kimoutolu ʻi he toafa, ke hū ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻe kāinga. ʻUluaki e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ʻi he malanga mo e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, ko e fakamanatu ʻe Mōsese ki he haʻa ʻIsileli ke manatuʻi ke nau talangofua. Talangofua ki he ʻOtua. Ko e hā e fekau, ko e hā e lao, ko e hā e konisitūtone ʻoku tō pea mei he fofonga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ʻa Mōsese ke ʻoua ʻaupito naʻa ngalo ia pea mei he kāinga ʻIsileli. Kapau te tau toe fakalea ʻe taha, ko e folofola ia koeʻuhi ko e akoʻanga tutuku ʻo e Kolisi Sā ʻAnitelū, pe ko e Kolisi Tonga Hai ki he lelei taha, pe ko e Kolisi Tonga, pe ko e Kolisi ko Tupou. ʻE kāinga, ʻoku tonu pē ʻa e fakalea ia ko eni. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, Fakamanatu kiate kinautolu ke nau moʻui talangofua. Tau ʻilo pē ʻe kāinga, nau fou mai ko eni ʻi he hala kotoa kuo taki ki ai ʻe Sihova ko honau ʻOtua, he 40 taʻu ko eni ʻi he toafa. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e meʻa ko eni ke fakafepaki, ke ai ha faingataʻa, ke ne ʻiloʻi ko fē koā e talangofua, pe ʻoku talangofua hono kakai pe ʻoku nau talangataʻa. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakavaivaiʻi e kakai ʻIsileli, ka ne ʻomi ke nau fiekaia. Ko e fononga taʻu ʻe 40. Taimi ko ē naʻa ne ʻomi ai ke nau fiekaia ʻe kāinga, kae toki hanu hake ʻa haʻa ʻIsileli. Hono taʻinga pē ʻa ʻIsipite mo e kau ʻIkoane, ka naʻa mau mākona ai. Ke ʻomi kimautolu ki he toafa, ke mau mate fokotuʻutuʻu niu heni. Fanongo. Hanga ʻe he ʻOtua lea kia Mōsese, lea ki haʻa ʻIsileli. ʻOku ʻikai ke moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ko e ngaahi foʻi folofola ʻoku ʻalu atu, tapu pea mo e feohiʻanga ni, pea mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ko e hā e ngaahi folofola ʻoku ʻalu atu mei he fofonga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku moʻui ai ʻa e tangata. Hanga ʻe Sīsū, kapau te tau vakai ki he paaki foʻou, ʻoku hanga ʻe Sīsū ia maʻake ʻo kouti fakahangatonu ʻa e talanoa ko ia. ʻA e talaange ko hono ʻahiʻahiʻi ia ʻe Sētane ke liliu ʻa e maka ko e mā. Pea toe fakamanatu ai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he mā pē, ka ko e ngaahi folofola ʻalu atu pea mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Kau lave ʻi he meʻa ko eni ʻe kāinga. ʻOku ʻuhinga ʻa e folofola ko eni, ʻoku ʻikai ke lava he meʻatokoni. Ko ʻetau appetite, pe ko e taimi ʻoku tau fiekaia ai, ʻikai ke lava he meʻakai ke ne hanga ʻo fakanonga mo fakafiemālie ho laumālie mo hoku laumālie. ʻIkai ko ia? Pea ʻoku ʻikai ke maʻu haʻate paʻanga, pea kumi hato fale, pea kumi hato vala ke te teunga, pea te pehē ʻoku fōmolo ʻete smart ʻete look. Ka ʻoku tōnounou pē. Ka ʻoku tōnounou pē. Heʻikai ke fai ha fiemālie ia ai. Ko e kakano pē ʻe tōliʻa ai. Ko e meʻa ki hotau laumālie, heʻikai moʻui ia ha meʻa ʻo e māmani ko eni. ʻIkai ke moʻui ia ha meʻa ʻo e māmani ko eni. Ko e lea ʻoku vovo, ko e lea ʻoku ifo, ko e fufūnga moʻui, Hepelū. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e koto mālohi mo e koto moʻui. Meʻa ia ʻe moʻui ai ho laumālie. ʻIkai ke tau moʻui tautolu he maka. ʻIkai ke tau moʻui he paʻanga. ʻIkai ke tau moʻui he siliva mo e koula. Akoʻanga tutuku Sā ʻAnitelū, ko e meʻa ʻoku tau moʻui ai ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku masiva ai hotau kāinga. Ko e meʻa ia ʻoku masiva ai e ngaahi ʻapiako. Ko e masiva he huhuʻi mo e malangaʻi e folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Ko e hotau moʻuiʻanga. Te tau ō tautolu ʻi he ngaahi faiʻanga lotu ʻo kē he tau mohomoho e lotu. Tau kē tautolu he lau e siasi. Ko e siasi ē ʻoku moʻoni, ko e siasi ē ʻoku moʻoni. Kae fēfē ʻOtua mo e folofola? Fēfē folofola? Fēfē folofola ʻa e ʻOtua? ʻIkai ke tau moʻui tautolu ia ha meʻa ʻo e māmani ko eni. Kāinga Tonga, ko e meʻa ʻoku tau moʻui ai. Meʻa ē naʻe tala he ʻOtua kia Mōsese. Neongo naʻe fakaʻuha mā ʻa Mōsese, he ʻOtua fakafou mai ʻia Mōsese, ka nau kai. Mana ia ʻa e ʻOtua. Ko e tangata, ko koe mo au, tau moʻui tautolu he folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ʻilo pē ʻoku ke moʻui he folofola ʻa e ʻOtua, ka ke taʻefielaufolofola. Ka ke taʻefielaufolofola. Tokolahi ʻiate kitautolu, ʻikai ke ʻā ia he pongipongi ʻo uhu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA e meʻa ko ē te ne fakamaama hoʻo moʻui. ʻA e meʻa ko ē hoko huluhulu vaʻihala hoʻo fononga. Ka ke ʻā koe ʻo lele ki he ʻulu ʻo Sisa ki fale ngāue. ʻAlu koe ʻo tulituli ki he ngāue. Pea kapau leva ʻoku ʻikai te ke kai he folofola ʻa e ʻOtua, fēfē ha uike ʻe taha? Fēfē ha māhina ʻe taha? Ko e hā e meʻa ʻe hoko? ʻIkai ke moʻui ʻa e tangata he mā pē. ʻIkai ko ia? Hā tutu ē hotau kiʻi laumālie. Kāinga Tonga. Ko e kovi taha kapau kuo ʻosi atu e taʻu, ʻoku ʻikai ke ke tokanga koe ʻo lau hoʻo folofola. Pea ka toe ʻosi atu ha taʻu ʻe ua pe tolu, ʻia moʻoni leva lau ʻaposetolo, tau mate luelue holo pē. Pea ko e kovi eni ʻa e mate ʻāʻā. He te ke ʻalu atu pē ʻo sio he luo, ka ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ia ʻa e luo ka ke homo hifo pē ai. Ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ʻoku tau moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Te ke ʻalu koe ʻo toutou sivi ho mata hūfanga he fakatapu, ke ʻomai haʻo mata sioʻata, ke ke sio ʻilo. Ka ke ʻalu atu pē he fuʻu ulo ʻa e laʻā ho ʻatā mālie, ʻo kei tō pē he luo. Hā hono ʻuhinga? Ke ʻilo e kuonga ko eni. Ko e kuonga ʻoku tau ʻi ai ʻoku fakatuʻutāmaki. Fēfē kau faifekau? ʻOku fafanga e siasi mei fē? Tānaki paʻanga. Hā e meʻa ʻoku fafanga ʻaki e siasi? Hā e meʻa ʻoku malangaʻi? Hā e meʻa ʻoku malangaʻi? Hā e ʻaonga ʻene kaukaua? Ka ʻoku ʻikai ke tala moʻoni ko e folofola ʻa e ʻOtua. Haleluia! Fakafetaʻi ʻEiki. Tala e folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa ia naʻe fakamanatu ʻe Mōsese. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ke ne mana ke nau kai ai, ke nau ʻilo, ko e ʻOtua ke nau talangofua ki ai. ʻIkai ko ia? Kai pē he mana kae hanu pē. Kai pē he mana kae hā, fakatōtōʻohi pē ke tui. Hanga he ʻOtua fakaʻuha mā. ʻE kāinga Kalisitiane, pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi moʻoni ʻaupito, ʻaupito ki he ʻOtua Māfimafi. ʻIkai ke ngata ai, sio ki he ʻOtua. Tala mai taʻu ko ē 40 ʻenau fononga he toafa. Naʻa nau vakai ki honau vala. Hūfanga he fakatapu. Naʻe ʻikai ʻaupito ke hā? Ke popo ia. Hano, sio ki he ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ke ʻoua ʻe popo honau vala he taʻu ʻe 70, koeʻuhi ke nau talangofua ki he ʻOtua. Koeʻuhi ke nau talangofua ki he ʻOtua. ʻO ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, tala ko ē he folofola naʻa tau lau, ʻikai ʻaupito ke fepulopulasi honau vaʻe. Hano? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke fepulopulasi ai? Taʻu ʻe 40 mo e lue ʻaki e vaʻe, ʻikai ke fepulopulasi. ʻIkai ke hoko ha meʻa ki honau. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ke mahino, ko au Sihova, ko e tauhi au ʻo ʻIsileli. Hano? Ko au ʻoku tataki ʻiate kimoutolu siasi. Akoʻanga, ko au ʻoku ou tataki, ko au ko e ʻOtua. ʻOku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kāinga Kalisitiane. ʻIkai mokulu, pea ʻikai fepulopulasi honau vaʻe. Ka ʻoku ʻuhinga e ʻOtua, ke nau fakalaulauloto ki ai. Nau sio ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke popo ai honau vala. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke hoko ha meʻa ko honau vaʻe, nau ʻiloʻi ko e Satai Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Koeʻuhi ke nau talangofua ki ai. ʻE kāinga, ʻikai ke ngata ai, hanga ʻe he ʻOtua ʻo taki kinautolu, koeʻuhi ko e fonua ko ia ʻi tuʻumālie. Tau fanongo he lēsoni naʻe lau, ʻe kāinga, ʻa e fonua. Lēsoni ko ē naʻe lau, fonu mahu pea maʻuiʻui. Tau fanongo ki he ngaahi vaine, ki he pomekanite, hā fua e ngaahi foʻi ʻakau kehekehe. ʻE kāinga, naʻe taki ai ʻe he ʻOtua ʻa e kakai ʻIsileli, koeʻuhi ke nau ʻilo, ko au Sihova, ke mou talangofua ʻo tauhi e lao mo e konisitūtone mo e fekau kuo u fai. Ko e hā e ʻuhinga te nau tauhi ai ʻo talangofua, ʻo tauhi ʻa e ngaahi fekau mo e lao mo e konisitūtone ʻa e ʻOtua? Koeʻuhi ka tau moʻui. Kāinga kolisi tutuku, houʻeiki kolisi tutuku, ke ʻilo ʻa kinautolu ʻoku talangofua ke tauhi e folofola ʻa e ʻOtua mo e lao ʻa e ʻOtua, palōmesi ia ʻa e ʻOtua. Kapau te tau talangofua ʻo tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ke ʻilo e meʻa ʻoku lahi ai e longoaʻa e ngaahi kolisi tutuku, ʻa e ngaahi kolisi lolotonga, ʻa e kē mo e felaulauhi, ʻo aʻu ki he matakali, ʻo aʻu mai ki he ngaahi siasi. Ko e hā e meʻa ʻoku tau longoaʻa ai? Hā e meʻa ʻoku tau longoaʻa ai? ʻIkai ke tau tauhi ʻi he lao mo e fekau mo e konisitūtone ʻa e ʻOtua. Hā e lea ko ē ʻoku tō mei he fofonga ʻo e ʻOtua, meʻa ke tau nima mo vaʻe, kāingalotu, ke fai. Hā e meʻa ʻoku tō mei he fofonga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ke tau talangofua ʻo puke ki ai, ʻo fai ki ai. Sio ki he tala ʻoku fai ʻia Teutalōnome vahe 8. Koeʻuhi ka ke monūʻia, ka ke moʻui. ʻIkai ke moʻui e tangata ia he mā. ʻIkai ke moʻui e meʻa ʻa e tangata ia he koula mo e siliva. ʻOku moʻui ʻa e tangata pea mei he ngaahi folofola ʻoku tauhi ki ai hotau kāingalotu, kāinga Tonga, ki he pea mo e naʻe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, tau tau fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻe kāinga, ki he ʻOtua. ʻIkai ke ngata heʻene taki kinautolu ki he fonua lelei, ka ko e meʻa eni ʻoku faʻa ngalo ai ʻiate kitautolu, ʻe kāinga ʻa e ʻOtua. Hanga ko ē ʻe he ʻOtua, pea tau hangē ko e fakatātā eni, hangē ko ʻetau haʻu ko ia ki ʻAositelēlia ni. Tau kumi fonua mai mei Tonga ki heni, pea tau haʻu ʻo kai mākona heni. ʻAsinga ʻaki ʻa e kai sipi mo e kai siteiki mo e hā fua. Kai meʻakai lelei heni. Ko e meʻa eni ke fakatokanga ko e ʻuhinga ki ai ʻa e ʻOtua ʻia Mōsese ke lea ki hono kakai. ʻE hoko ʻetau haʻu ʻo kai he fonua ni ʻi hono ngaahi meʻatokoni lelei mo mahu, ʻe ngalo ʻa e ʻOtua. ʻE ngalo ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, te tau hanga ʻo kumi hotau ngaahi fale. Sai pē kumi fale, fakaʻofoʻofa, kumi hotau fanga kiʻi fale ke malu ki ai e fāmili. Ka ko e hū ʻa e tēvolo mo e ʻafungi. Ke sio ki he fakatokanga ko eni ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Te ke lau ʻe koe ko koe pē. Ngalo ʻiate koe ke ke fakafetaʻia e ʻOtua, ka ke lau ʻe koe ko hoʻo meʻa. Pea ke toki fiefia ke hualela ʻaki. Ko e fie tangutu atu he faikava, ko hoʻo talanoa hoʻo ʻapi ua. Fanongo. Ka ke talanoaʻi holo ʻa e fale fungavaka. Ko e meʻa ia ʻe ngalo ai e ʻOtua. Ka ke ka taʻetokanga, ʻo ʻikai makatuʻunga he makatuʻungaʻanga ko Sīsū Kalaisi. ʻE kāinga, te ke polepole koe ai. Te ke ʻafungi koe ai. ʻE kāinga, ʻikai ke ngata ai, ka te ke maʻu e koula pea ke maʻu pea mo e siliva, pea ke toki mafutofuta mai. Pea ke lau ko koe pē ia ʻi Senē ni. Kae fēfē leva e ʻOtua? Hala, ngalo ia ʻiate koe, ko e meʻa kotoa pē ʻoku maʻu, ko e foaki ia ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻi ai haʻatau meʻa? Naʻe ʻi ai haʻatau meʻa? ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. Pea ngalo e ʻOtua ka ʻikai ke tau fakafetaʻia e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Fanongo ki he tala naʻe fai lau ko ē ʻa e ʻipiseli. ʻIlonga e meʻa ʻoku lelei, ʻilonga e meʻa ʻoku taau, ko e meʻa ke mou tokanga ki ai. Ko e meʻa ke mou hoko e ngaahi faingamālie mo e tāpuaki ʻoku maʻu he ʻOtua. Ko e meʻa ia ke ke toutou hiki e feilaulau ʻo e ʻOtua, ʻo e fakafetaʻi ki he ʻOtua he meʻa ʻoku ke maʻu. Pea ke ʻilo te ke maʻu ʻa e laumālie fakatōkilalo, ʻa e laumālie naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. ʻIkai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke hakipuke ki ai. Fakamasivesivaʻi ai ʻa ia. Hoko ko e sevāniti. Sio ki he mahino ʻa e folofola. ʻA ke haʻu ʻo pōlepole, kae kuihi koe he tēvolo he ʻafungi. Pea ka ʻi ai ha toki lakanga he siasi, pea te pōlepole, ʻo ko au ko e takiau ʻo e siasi. Kae fēfē ʻOtua? Ko ʻetau meʻa ʻoku fai, fanongo ki he talanoa ko eni ʻi he kosipeli. Toko 10 kilia heʻenau fakafetaulaki ʻa Sīsū. Taimi ko ē naʻe talaange ai he ʻOtua, mou ō ki he taulaʻeiki ʻo fakahā kimoutolu ki ai. Taimi ko ē naʻa nau situʻa, naʻe maʻa honau kilia. Pulia e toko hiva, kae haʻu e toko taha pē. Haʻu he laumālie fakatōkilalo ʻo Kalaisi. Haʻu he loto, fanongo ki he meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Haʻu he laumālie tukulolo, ʻo ne fakatōmapeʻe he vaʻe ʻo Sīsū. Fakafetaʻi atu ʻEiki. Sio ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. ʻIkai ke te talanoa hoto kita, ka ʻoku te ʻilo ko e ʻOtua ʻoku ʻuhinga ai ʻa e tāpuaki ʻoku tau maʻu. ʻOua ʻe ngalo e ʻOtua. ʻOua ʻe ngalo e ʻOtua he ako e fānau. ʻOua ʻe ngalo e ʻOtua he lava ʻenau sivi. ʻOku lelei ʻa e fale, lelei e meʻa kotoa pē, ka ʻoua ʻe ngalo ke tau tōmapeʻe he ʻao ʻo e ʻOtua. Foaki e langilangi maʻana tokotaha pē. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau laumālie. Sio ki he tangata kilia. ʻAi ai ko e Samēlia ko e Siu. ʻAi ai ē ko e Samēlia. Kae haʻu e Samēlia. Ko e Samēlia eni, ʻa e Samalitani lelei. Haʻu e faifekau, pea haʻu mo e sētuata, halafaki e kauhala ʻe taha, tulituli. Kakai eni ʻoku ʻikai ke lau he nofo ʻa e sōsaieti. Kae haʻu ia hā? Haʻu ia ʻo afe hake ʻo tuluʻi. Pea faitoʻo ʻa e tokotaha kafo. Pea ne fakaheka ia ki he hā? Fakaheka ia ki he tongikī, kae luelue ia. ʻA e taʻelotu. Ko e meʻa ko ena ʻoku ʻuhinga ki ai ʻanenai. Ka ʻikai e folofola ʻa e ʻOtua ke ne fakamaama hotau toʻu tangata. Kāinga, ʻoku ou lea mo e fakaʻapaʻapa lahi he ʻao ʻo e ʻOtua. Siosiua vahe 1 veesi 8, ʻoua ʻe mahuʻi mei hotau ngutu e tohi lao ko ia. Ka ke tau fakalaulauloto ki ai he ʻaho mo e pō. Tau tokanga ke fai e meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni he folofola. Monūʻia he meʻa ʻoku tau fou ai, fai fakapotopoto. Kuo hake ʻuta e lea ko eni e fakavalevale. Pea ʻoku haʻu e fakavalevale mei ʻo ʻikai ke tali e folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga Tonga, Kolisi Tutuku Lavengamālie. Sā ʻAnitelū, fakamolemole. Kolisi Tutuku Sā ʻAnitelū. ʻOua naʻa ngalo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga Tonga, ʻoua naʻa ngalo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ke ʻilo hotau taimi he māmani ko eni, ko e tehanga pē. Ka ʻi ai haʻatau tutuku he ʻaho ni, ʻoku ou fakaafeʻi koe, tali ʻa Sīsū naʻe pekia. Tali ki hoʻo moʻui, ke fononga mo ia. Tokanga ki hoʻo folofola. Tokanga lau hoʻo folofola. ʻE ʻalu pē taimi mo hoʻo fakamakalohi he tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata ai, ʻalu ki he lotu ʻoku ke kau ki ai. ʻOua te ke ʻalu ʻo fai fakamaau ki he kau faifekau. ʻalu he laumālie tukulolo, pelutui, he loto naʻe ʻia Kalaisi, loto fie moʻui, kae lava ke fai hotau fakamoʻui. Tauange pea mo e ʻOtua, neongo ʻoku lahi e meʻa ʻoku ou tokanga ke fai ki ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni. Tuku muʻa ke tau fakaʻosi he. Kae ʻoua te ke fakavaʻivaʻingaʻaki ʻa e lotu lelei ʻa Kalaisi. ʻOua te ke fuʻu tokanga ke fefusiaki he lau siasi. Tokanga koe ke fakaʻutumauku he lau e folofola ʻa e ʻOtua. Ke ne tokoniʻi ho laumālie. ʻIkai ke ngata ai, ʻalu ki he ngaahi maʻunga kelesi ʻo e siasi. Ke ʻilo, ʻe kāinga Tonga, hoko e ngaahi falelotu, tau kumi excuse ki he ngāue pea mo e meʻa. Fakamolemole, ko mau kiʻi kāinga lotu heni, mei lahi ange ʻemau taimi uike lotu. Pe ʻoku toko tolu, pe ʻoku toko fā. Neongo ʻoku ʻikai ke pehē, ʻoku tokolahi ia ʻi ai, ka heʻikai tuku e lotu. Tau fakamoʻoni ko hotau kuonga ʻoku kaukau pōʻuli e meʻa kotoa. Fiemaʻu ia ke tau tuʻu ki ʻolunga. Tutu e maama ʻa e ʻOtua hotau ngaahi loto fale, hotau ngaahi siasi, hiki ki ʻolunga. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakaʻosi. Naʻe hoko mai ʻa Kalaisi mo ʻene ʻofa, pekia he funga kolosi. Ko koe ia, ko au naʻe tonu ke tau tau ai. Hoko mai ʻa Kalaisi ʻo pekia he funga kolosi. Koeʻuhi ka ke moʻui, pea ʻuhi ke moʻui. Kāinga Tonga, tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau haʻu mei Tonga, ʻoua ʻe pehē mai ha taha ia naʻe tuʻumālie, he naʻa tau masiva pakupaku kotoa pē. Tau haʻu pea tau ō ki heʻetau fanga kiʻi lotu naʻe ʻave ki ai kitautolu heʻetau mātuʻa. Pea tau haʻu tautolu heni ʻo sio hono mohu mo hono koloa. Pea hā e meʻa ʻoku hoko? Masivesiva e ngaahi falelotu. Tokanga ke ke ʻalu ki he lotu. Tokanga ke ke ʻā he pongipongi ʻo fakafetaʻia e ʻOtua heʻene ʻofa ʻoku fai maʻatautolu, ʻo ne totongi huhuʻi ʻetau ngaahi angahala. ʻĒmeni. 101, pe ko e 401. Tau ō ʻaki Kilikali ʻo tau fakamanatua ʻetau hao mei he kovi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻao ʻo e maka naʻa tau ʻomi ʻi he ʻāʻā, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Tau ō ʻaki Kilikali ʻo tau fakamanatua hotau ohi ʻe he ʻEiki, mole ʻetau angamuʻa, ʻene fakamolemole hia ʻo ʻetau talavou, ke tau toe fuakava, ke tau kamata pē foʻou. Nima veesi, tau ō ʻaki kilikali ʻo tau fakamanatua ki heʻetau fuakava ke tauhi ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau tui pē ʻa Sīsū ke tau toe fakahā, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻA e ʻAfiona ke fatufatu ʻa e meʻa kotoa pē mei he kamataʻanga, pea fakapapauʻi honau tuʻunga takitaha. Tau kei maʻu ni ʻo aʻu ki he ʻaho ni, teʻeki ha meʻa ʻe maʻu. Mahino ai ho māfimafi, mahino ai ho poto, ko e ʻOtua taʻefehuʻia ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa hoʻo ʻofa, pea mālō e tauhi kuo fai. Palesiteni kuo ne hanga ʻo uki ʻa e fakakaukau fakafoki kimautolu ke mau manatu ki he ʻapiako Sānitelū. Ke mau fakataha mai ki he ʻapi ko eni, fakafetaʻi ʻoku langi maʻa e meʻa kotoa pē. Laumālie ʻa Tuʻitavake mo Houʻeiki. Kātoa ki Sānitelū, ʻo haʻa matāpule. Fakalelei Palesiteni lahi pea mei Tonga, mau kau fakataha he ʻaho ko eni. Palesiteni ʻo Sānitelū ʻi Senē, fakamālō atu ʻo fakalelei kuo fai. Siʻi kau faifekau mau fakataha heni he ʻaho ni, fakamālō atu ʻenau afe mai ke mau tuʻu fakataha. Koloa ia ʻoku mau fakamālō ai ki Hoʻo ʻAfio. Tangataʻeiki faifekau ē mo e mānava kuo tō mei moʻunga. Mālō ʻemau koloa. ʻOtua, mau fakamālō atu ko e fakakaukau ko eni ke fakamāʻopoʻopo kimautolu. Pea hangē ko homau fekau ʻo e ʻaho ko eni, ʻoua naʻa ngalo hoʻo manatua e ʻapiako Sānitelū. Hanga ʻe he kaveinga ko eni ʻo fakafoki ʻemau manatu ki he ʻapi ko Vikatōlia. ʻApi naʻe fatu ai ʻa e ʻapiako ko eni. Pea naʻe mahino ai hono ʻuhinga fakakaukau ko e fānau ʻa e kau papālangi. Pea ko hono teuʻi kinautolu, naʻe teuʻi kinautolu ʻi he lea fakapapālangi. Ka mālie ko e kau atu ʻa e mātuʻa ʻa e Siasi faka-ʻIngilani, ʻo nau hanga ʻo poupouʻi e fakakaukau, ʻo fatu mai e fakakaukau, ʻo makatuʻunga e ʻaho ko eni. ʻE ʻOtua, ko ʻemau fakamālō ia. Ko e lava e taʻu ʻe 120 mei he ʻapi ko Vikatōlia ʻo aʻu ki he kamataʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau fiefia lahi ʻe ʻOtua, kuo hoko ʻa e ʻapiako ʻo tangata. Kapau te mau fatu pea tānaki he ʻikai maau, ko e toko fiha miliona kuo nau tutu maama he ʻapiako ko eni. Ko e ʻalu toe taʻefiefia. Lava ai ke tohi homau hingoa. Tānaki e taha ʻoku fā. Ko e koloa ia ʻe ʻOtua. ʻIkai mole ia meiate kimautolu. ʻEmau fakamālō ia. ʻA e ʻuhinga ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻemau fakamanatu ʻa e ʻapiako Sānitelū. Ko e fofongaʻi maama. Naʻe hoko e fofongaʻi maama ko ia, ke tuʻu maama e toʻutangata. Mau fakamālō atu, tangataʻeiki pīsope Finehalapua. Naʻa ne hoko e pīsope ʻo e Siasi faka-ʻIngilani. Pea ne pole ai ke ne hoko e puleako ʻo e ʻapiako Sānitelū. Ko ʻene kaveinga ke fakatahatahaʻi e lotu faka-Kalisitiane Pea mo e ako fakaʻatamaia. Pea hono ʻikai fakafiefia, tupu hake e kau tangata, pole ke nau hoko ko e kau faifekau. Hoko e kau tangata, ngaahi moʻui ngaahi tangata ʻi he puleʻanga Tonga. ʻI he taimi lahi ne hoko ai ʻa e ʻapiako ni ʻi he feʻauʻauhi ʻa e ngaahi kolisi ʻi he sivi māʻolunga ʻa Tonga. Naʻe ʻi ai e taʻu ne hamu ʻe Kolisi ʻAnitelū ʻa e topu ʻi he taʻu ko ia, ko e peseti 98. Ko e koloa ia ʻOtua ʻoku mahino kiate kimautolu, naʻe fatu pē ʻa e maama mei he ʻapiako ni, ʻoku maʻu maama e toʻutangata. ʻIkai ngata ai, naʻe fatu mo e lotu fakakalisitiane, ke ō ua pē. Ko e maʻumaʻuʻanga maama ia. Hangē ko homau fekau ʻi he ʻaho ko eni, kuo fekau ʻe he tangataʻeiki faifekau. ʻOua! ʻOua naʻa ngalo e lotu fakakalisitiane. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ai. Ikuna e fuʻu fatongia lahi ʻo e ʻaho ni. Mau lotu, tāpuaki mai e palesiteni pea mei Tonga, mau fakataha ʻi he ʻaho ni. Palesiteni lolotonga, ʻAnitelū ʻi Senē, fakamolemole tāpuaki pea fakamonūʻia. Tofa homau hala ke ʻatā pea ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimautolu homau faʻunga mo homau fakafōtunga pea mei he ʻapiako ʻAnitelū. Ke kei mahino kiate kimautolu ko e kamataʻanga ʻo e kiʻi maama ko eni. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, mau lotu ke pehē ʻemau kei pukepuke ʻa e mahuʻinga ʻo e koloa ko eni. ʻOua naʻa mole mei homau toutai. Pea ka ʻi ai ha ʻaho kuo mau mole mei he fonua ni, kau kei talanoaʻi, pea kei ʻalaha hono namu kakala he funga e fonua. Sevāniti ē kuo māvae pea mo e fatongia ʻo e ʻaho. ʻE ʻOtua, mau lotu atu, fakamolemole tāpuaki pea fakamonūʻia hoʻo tamaioʻeiki faifekau. Kolisi Tutuku ē, mau fakatauange ʻOtua ke pehē ʻemau kei fepukenima fakataha, ke mau fononga fakataha, pea ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimautolu ʻemau kaveinga manatua ʻa e ʻapiako ʻAnitelū. Tāpuaki pea fakamonūʻia e fononga. Lotu ē mo e fakafetaʻi lahi, huafa pē Sīsū ko e pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻumaʻu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fāʻofale ia ʻi he ako tutuku, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē, ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e mora kuo fakahoko mai ki he kau kolisi tutuku ke ʻai hamou tā, koeʻuhi ke fakamanatu ʻaki ʻa e ʻaho ko ia ʻo e Kolisi ʻAnitelū. Koeʻuhi ʻoku taʻemahino pe te mou aʻu ke hoko mai, ka ko e meʻa mahuʻinga ke tau felāveʻi pē he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi mo e faifekau naʻa ne fai e malanga mo tuku e tāpuaki lahi. Fai ʻaki hotau fakakoloa he ʻaho ni. Pea ka lava ia, ke tau kātaki fakaafeʻi kātoa pē kimoutolu. Tau meʻa atu ki he holo, ke fakakakato ai e polokalama ʻo e ʻaho lahi ko eni ʻo ʻAnitelū. Mālō. ʻIo, kātaki pē ki lalo ke fai pē ʻetau tā ai.